Hello, supporters. We are here with a new player from Valor called Katja. Nice to meet you. Nice to meet you. Welcome to Valor. Can you tell me about Valor? Your impression about the group, the players? How do you like Valor? Yeah, Valor is a great group. I like this group, and the girl is very, very cool with me. Very nice. Yeah. Okay. Very nice to see you and meet you, and we see you in the next game with Valur. Thank you so much. Good to see you. Welcome to Valur. Svo franska, þegar maður að koma, franski leikmann okkar. Við hverju búist þið af henni? Hvernig svona myndi lítsinni bara örstuð sem leikmann og við hverju búist þið af henni? Við erum náttúrulega búist mikið af henni. Hún fljúi hana hingað heim og hérna, hún er röð og hún náttúrulega þarf að aðlaðast hérna að landi og þjóð og kulda og svo frammeis. Þannig að hérna kannski tekur smá tíma en vonandi reynum við að koma inn í gang bara sem allra fyrst á sínu hæsta leveli og tempói. Þannig að við búumst mikið við henni. Hún er fengið til að skora mörk í sumar. Já, og leggja upp. Og leggja upp, já.